Mureire gye. Tumwine enshonga oreire gye ekishaija. Ndeire gye mazima. Tumwine enshonga. Enshonga tugiine. Muri Tiine mpangare. Nangwa ezo zo niziburabura beitu ku zirikuba zeezire ni nk'enyana z'emitovu. Yo, what's up, what's up, off? What's up, what's up? You are welcome on Nkore Media TV. Eh, Wendy, Wendy. So we are here trying to uh, kureba ebitonde bya Mukama, eh? Trying to explore. So turiyo nitureeba empangare hariya haza omwana akashoma akazaano keye k'okuringura. None n'ogwo ariyo nashoma ndiyo nimureebera aheeru nk'ogwo ojwaire akasaati ogwo karimu oburayini ogwe. Ogwo aryasimushi. Ogwo ow'omu maisho. Iwe toine nshonga rero nooreebayo. Nooreebayo. Rero nooreebayo Ruhanga mazima. nawe akatuhangira ba. Mazima mazima hati bazaana omupiira mwije tubazaane tuzaane omupiira. Mazima hati rero abaishiki abaishiki nibagyenda bazaana omupiira. Kwonka omupiira ogu itwe nk'itwe nyowe noora nimbagambira nti ninyowe omuntu okitsigaireho eby'obunyakare. Mbwenu hati mazima abaishiki kare bakaba batazaana mupiira. Kwonka omwishiki hati nagyenda ajwara empare ye aza omu mupiira aguzaana aguzaana akiza kushanga oshanga akantu keye kari akantu akareega aku Ruhanga yaabaire ataireyo okwife kagume kakingireho oshanga kakacweka kare. Kandi ekindi ekizibu eki batungiremu okujwara empare. Mbwenu omwishiki agyenzire yaagwisa akagwe. Omwishiki aruga aha biramanyire kujwara empare, kujwara empare, kujwara empare. Hati bambe kahikire omu kahikire omu kanisa, hati we ningira ateekateeka ati obundi na hati nkijwire empare. Hati ku abaire ajwire sikaati, abaishiki aba kare ntandisire abaishiki aba kare akaba atajwire empare, ey'omunda akaba naajwara burawuzi yonka na sikaati. Obumwe n'akantu ak'omunda batakiinemu kwonka oshanga atakubaasa kugira ngu bamuringure. Ahabw'enki? Ahabw'okugira ngu akaba amanya kwekuba kwerundaana. Kwonka hati ahabw'okugira ngu naamanya ngu naajwaire empare naashutama oku yaayenda naamanya ngu tihaine ekiraamureebe. Empare empare nibo tukwenda. Mbwenu hati ku arigira yaagwisa akagwe yaahika omu kanisa akahikiremu. Ajwaire empare? Ajwaire empare, abe atagijwaire we yayebwa kwonka abe nakira kugijwara munonga. Mbwenu yagaruka yasitama oku yayenda, ku ashitamire oijuka abe niwe omuntu obaire aijire nk'omuntu oijire kushabisa kubuurira ekigambo kya Mukama nk'oku bakugira ngu twatayayisa pasita. Yashutama kuri aha rutaari yashutama oku yayenda omu b'eishe-emwe. Eshaaha ka ehikire, eshaaha y'okukiriza ebintu, hati yakwata eibere ry'embuzi baagira ngu mbwenu hati ngu embuzi egi mazima ngu niiwe oraagikirize ngu okagyanjurira abantu ngu boona bakagireeba na n'ab'enyima. Hati yaakiriza embuzi, hati omu kukiriza embuzi yaakwatirana na sikaati yoona yaagikirizana n'embuzi. Hati weena ryahenuuka. Hati ku buherize kuhenuuka, yaabuuza yaabuuza kuri abantu abaakuri enyima ngu mwagireeba? Ogwo we atakumanya ngu ahansi bariyo nibamuringura. Atebembeire azaabwe. Abantu ahansi bariyo nibamuringura. Ati mazima mwagireeba? Abashaija boona ah ah abe atagiinemu. Abashaija boona basheka ngu yamaawe ngu twagireeba. Ati ya ati ni mpango ninga ni nkye? Abantu boona ku bagireebire baasheka ngu apaana mazima ni mpango. Akaana akaana kato niko kagwisize akagwe kagurukireyo kareeba oku kamureebire bwana noora obwana tihaine eki bukuba nibumanya hati ku akaana kagwa obwana bwatandika kurira ngu maama kooko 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 omukazi ayebuuza aha omukazi kuza kuhinduka ati kuza kureebayo eh akaana akaana kagura ngu hihi ngu maama ngu reeba eryoya eryoya. Washiisha kwaya. Mbwenu mazima ganga nayeshengyereza. Mwasiba muta izooba kandi we are here Nkore Media team. Ogu ndi Muswago wa Nkore Media. Ogwo ni MC Mashweko the comedian kandi ogwo n'orikuba ari aha camera. So we are here to give you ebyafaayo na story nangwa n'ekibooziboozi kandi nituba nitushemererwa twaba nitubareeba kandi imwe mukutureeba. Mwebare kureeba Nkore Media ensi yoona. Atwebembiireho noobaasa kukomentingaho tushabe tukureebe gye aho then tureebe oku turaagaanagaaniiremu. Kwihaho mwasiiba muta emirimo? Mazima ekintu ni kirungi kwonka enshonga egi ntakagirigireho mazima abantu mushemereire kwerinda. Jwara gye empare yaawe waaba wagijwire, jwara gye empare yaawe oku orakwate kwona Noreeba nimutworeka naha atashemereire kureebwa beitu tuhagumira. Iwe noha kugira ngu otashemereire kureebwa? Itwe nituba Nyowe nibwe ndikunyumirwa. Hati ku itwe nkumureeba nitukunda kureeba manya ahi nkuza. iwe ori omunyakare Iwe ori omurembe owakare. ogwanyu guhwireho. Noreeba turi ab'obunyakare mbwenu nyowe mazima mwakyana nikigyenda kikujwarira akantu okireeba kwonka hati naanye nyizire nimpindukamu. Nyizire nimpindukamu mazima. Omurembe ogu mazima nyizire ni mbwenu abagurusi bagyenzi bangye abakumanya eby'obunyakare mazima reka tugume nituhindukamu hamwe ahandi nobu Bakureho bakureho mu mu- mu- abanyuma bitu abakutureeba. mazima nindamusa abahagizi bitu abakutureeba abari omu mahanga g'aheeru mwena nimbaramusa. N'abari omu Uganda na n'abari aha haihi naitwe omu Uganda yaitu aha n'abahima bagyenzi bangye. Yes, UCC. What's up, Dons? Nimbaramusaho Asembire munonga Charity, munonga munonga Charity, munonga. Charity, Charity. We love you. We love you. Thank you for Ogwe watching ogwe us. Charity ogwe nimumanya ogwe. Kumanyira Charity ogwe? Ono shi nyowe na Charity nituruganaho? N'omuntu waitu munonga munonga. Munonga owanyu ninga wawe? No, eh? Orurimi rukaija rukuhabamu beitu kwonka tuza kugyendera mpora mpora. Tuza kugyendera mpora mpora mazima. So mbwenu mwebare kutuwakinga. Dons nogamba ki? Buuza ahari Gwankunyonyo. Mwakureho Dons omu iraka rya Gwankunyonyo. Dons? Ashi Dons murara. Mwakureho nka Gwankunyonyo yaaba nakumwakura. Yaaba namutera akasimu oragira. Iwe iwe mwana we Doni eh, hati eh, okutagura nakeki Buremba eh, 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 Buremba hati n'emitwaro ebiri mm, nza kubona niho kashati noreeba eh, shabashaba ziri ziri zikazigire Eh, ez- eh, niko murabe niko- ezi- eh, nizo murabe nimukozesa Eh, eh, nizo murabe eza Doni Doni, what's up? What's up? ekyamaani Kandi itwe turi aha. Eh, By the way tukaheza kubareetera Tonix iwe otakareebire Tonix noomanya ngu Tonix naaruga Rwampara? Ekyo nkaba ntakukiikiriza kwonka nkaija nakiikirizaho naaheza kumwereeberaho arikugambagambaho kandi arikupafomingaho n'aha mukoro gw'amaani aha UCD nibwo naikiriize kwonka nkaba ntakubaasa kukiikiriza ngu Tonix Tonix naabaasa n'owa kuruga Rwampara. Rwampara. So iwe za aha YouTube aha n'okumuronda n'okumureeba. Pastor Turyasiima Scovia, webare mazima kandi otushabire ogume notushabira kandi nitwenda niiwe tukutaahise ogume oshabire abantu ba Nkore Media boona bagire emigisha. Haza mazima Omuntu weena orikureeba Nkore Media nitwenda abe naavuga Range Rover Sport. Scovia mazima aga Ruhanga. Ni pastor. Ni pastor. Naanye naanye nyenka naanye mbwenu kashi naanye nikyo naamugambira. Naanye nyenka ndiyo niinyongyera kugira ngu ngaruke aha bintu bya Mukama. Mbwenu mazima waaba Ebintu nooshabira by'omwoyo birugireho. Ndugire aha bintu by'omwoyo mbwenu hati niinyenda kuza aha bya Mukama. Mazima naanye onshabire munonga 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 naanye niinyenda ngu mbe nkaiwe. Ahabw'okuba nkaiwe ngu eshatu waaba Beitu hariho omuntu. ekihandiikirwe eki waaherize kushoma omu kyaki? Kishomeremu abantu abarikutureeba. Ekyahandiikirwe ekyo nkankira kukikozesa nambwenu abarikutureeba baingi baingi munonga nimukira kukwata Baiburi muzihindura omu ngyeri y'okwenda kurya emboga. Hati nyowe nkankikwata kwonka hati nkaija nabireka. Hati nyowe nkankwata okushuuruurwa eshuura ina eshuura ibiri omushororongo gwa kana nihagira hati ngu kwonka nyine eki ndikufa naiwe. Hati nyowe ku naabaire ndeeba omwishiki naamureeba nti mpika nimugamba mpika nimushoma omushoro nti kwonka haine eki ndikufa naiwe. Ntokareka okukunda kwawe kw'okubanza ntaza oijuke ahu twihire twaza kugwa. Hati omwishiki akihareeba ahurira asheka ngu ngu ahaa ngu oba ahu waahareeba ota? Nti nangwa tihariho nshonga kureka iwe n'okugira oku wangirira mazima nti mbwenu na Baiburi yonka yakigamba ngu nyineho eki ndikufa naiwe hati iwe wenka torikukyereebera. Omwishiki mbwenu aguma naahinduka mpora amanya ati buriizooba na Baiburi nayo yonka neemunyendeza. Shoma. Hati okareka okukunda kwawe kw'okubanza. Eti mbwenu ijuka ahi waire waaza kugwa. Eti kandi ku oraabe otaikiriize okagyenda naanye, niinyija kwija kwiha ekikondo ky'etabaaza omu mwanya gwayo. Mbwenu ku yaabaire ahurira kwiha ekikondo ky'etabaaza omu mwanya gwayo, mazima aga Ruhanga aikiriza agira ati kare Etabaza mbwenu yayaka yagaruka. ati nyowe tihaine eki ndaakore kwonka ni nk'okugira ngu byagambwa Mukama. Ebya Ati Ruhanga irooko mbwenu. tugyende tureebe ebya Yesu oku biraacwamu. Sigara tugyenda mbwenu omushuganurura nibwo byabaire biba biri kwonka nkaija naajunwa ati mbwenu nka washanga hati okwezi kwona kukuhwa just okashanga okwandemu abakazi nka ikumi nabangaha aho toka ngu nooba waajunurwe niziba ziri embabazi niziba ziri embabazi mazima nooba waajunurwe. Nitwakuraho Mister Mushana, Amos Musana kandi ogwe n'omuzaani wa Banyakitara Film Stars ogwe ni legendi. Nomumanyaho ki Mushana? Mushana? Mushana n'omuntu w'amaani munonga. Ohaire okushemererwa gye. Ohaire okushemererwa gye. Mushana Akare omwishiki yaamugira ati kwonka nooshemererwa gye mazima. Mushana n'omuntu w'amaani mazima. Webare pastor. Amen. Kandi nimukunda munonga. N'omuntu oyegyesa oya expiringire abantu baingi kuza omu kintu. Aba expiringire kandi. N'obu abamwe baraabe nibahika bakagira oku baagira bakagaruka ahansi kwonka kandi wagyerizeho kubeereka ekintu eki bashemereire kuzamu n'oku bashemereire kutwaza. Nikyo ndikumusiimaho. Ekindi eki ndikumwendaho we niwe arikukimanya, nimwendaho ekintu eki, timurikwija tukaza kumwe aha Nkore Media aha tukaganiiraho, mbwenu nyomushana ku oraabe ori okwe omanye ngu MC Mashweko Team Nkore we naakora na Team Nkore Media, we naakwendaho nayenda ngu mugaaniirire aha Nkore Media kamera yaayo obanze abantu akwerekaho abantu. Abantu babanze bagaaniiremu naiwe. Yegyesa Kandi ogwo abantu Musana obagambire. ekirikumumanyaho quick facts akazaarwa rukumi orwenda kinaana n'ebiri. Amaziina ge original nibamweta Amos Musana. Musana atari Mushana. Atari Mushana. Kandi omukyara we nibamweta Maureen. Maureen. Aine omwana nibamweta Kamariza. Eiziina rye naryo riri aine omwishiki we ogu aherize P7. Kandi ekindi n'owa Banyakitara. Star Film Stars. Egyo ni kampani y'amaani munonga munonga. So ogwo ni munywani waitu channel ye nitwe Kandi niwe mukama waayo. Yeah. Tikugira ngu n'omuzaani ninga ni manager So ninga Mushana niki. we love you kwonka aba fans baitu nibakwenda Ankole Media. Nibenda Twerize kukureeba. twerize kukoreraho omweshongo z'amaani bamweta Lilian. Lilian nabaasa. Ogwo n'owatiire ekyeshongoro eki owandeebire. Mbwenu ogwo ku ndikuteekateeka ebyeshongoro byeye, mpurira mbwenu bwena naagaruka omu mbabazi naaza n'omu mwoyo weena mbwenu nahi ndikuba ndi no mbwenu mwana mbwenu mwana ririya n'owandeebire nitwe tukubyemanyira nitwe tukubyemanyira Wabareebire kandi bahita hariho n'ondiijo Jackie Bwemi. Jack Bwemi. Eiziina rye nirimbuzabuzamu akantu. Jacqueline ori munywani waitu by the way webare kukora naitwe. Charity Charity tiwasheka just just washemererwamu kakye. Webare kuguma notukunda munonga kandi ku turaaze ogu nayenda kubagambiramu nk'abahima oku batwaza aho nimuza kwongyera kushemererwa. So Jacqueline Bwemi webare kukora naitwe kandi nitukukunda munonga. N'omuntu murungi. Mazima Kwonka eiziina n'omukazi eryo. murungi eiziina eryo kwonka nyenda hati noreeba ekizibu omuntu nagyenda areeta eiziina rye noreeba sitaane amaziina gakaija gahambwa abantu baingi mbwenu omuntu nareeta eiziina rye kwonka obu orikuba otamutiire aha kamera nka ngu aryanjurira abantu abantu nibaguma nibebuuza ati shi Bwemi Bwemi hati nyowe nkanye omu bunyakare orikumanya ebyakare hati ekigambo Bwemi haine eki kirikumanyisa ekyakyo kyonka. Waakikwata bwema otagize otagize ngu ni nanka okamweta eiziina, iwe okakihandiika ekigambo bwema omuntu akaija akakishoma, haine eki kirikuba nikimanyisa kyo kyonka. Hati kandi omuntu ku orikumanya oti Jacqueline Bwemi, obundi omuntu we naabaasa kuteekateeka ekyo, kwonka tikyo we tikyo arikuba yaayeyetsire ahabw'ekyo, we naaba yaayeyetsire ekindi. Kandi okukwata ekintu kyaba kiri bwemi nikiba kiri kita? Hati Bwemi n'omuntu naaba ayemereire. Hati ku arikuba ayemereire, hati hariho obu waabaire oshanga kare nka kare, omuntu nk'omudansi ku twabaire tuza nk'omudansi tukiri bato, oshanga omuntu baamukwana, hati bakimukwana bamukwana nk'enyima y'ekidaara haza bamukwana ayemereire, hati omuntu bagira ngu eeh ngu oriya ngu nanka ngu ee mazima nyekiro babaire nibamukwana bamukwanire bwemi ngu batarimu kuza ahansi, kwonka hariyo n'ezindi meaning nyingi ezikikumanyisa kandi enungi. Nagishoboorora abantu. Kare tutambuze munonga tuze omu bahima baitu abamwe omu bahima baitu. Abantu nibatukunda munonga hariho omwana waitu oku nibamweta nanka nibamweta yanyebera Dubai ari Saudi Arabia. Bamweta Enoka. N'omu Jacqueline Enoka. N'omwana wa Buremba. Hariho bamweta Rose. Rose. Hariyo namara Adija. N'abantu bakutukunda munonga, bakutukunda munonga munonga. na Charity. Abakuba nibareeba comedy zaitu. Abakuba nibareebera Ankole Media. Ogwo niwe Savage niwe arikuba akwasire kamera. By the way, nitwenda kubareetera hati ebyafaayo aha bindi. Kiura Nkuba nomumanyaho ki? Ogwo niwe waagize ngu omukazi toshemereire kumutwara omu church. Eshaaha yoona nitumukureetera Ankole Media. Kiura Nkuba eki yaagambire kyo n'amazima. Itwe nkaitwe nyowe manya abashaija nabwo nti abashaija abasigaire reka mbagambire abashaija abasigaire nibamanya eby'obunyakare. Niinye na Kiihura Nkuba nikwo turi babiri. Abandi nibaija batwebuuzaho obwebuuzaho bagyenda bagambira abantu. Ahabw'enki Kiihura Nkuba yaakukiriza esente? Kiihura Nkuba eky'okunkiza esente akaija yaahikaho Museveni. Hati kandi Museveni nyowe ku yaagiire kumutaayaayira kuriya ahaiguru Kampala, nyowe naagabwa ngiire owa Museveni Rwakitura. Hati kandi twahushukana. Hati esente yaagabwa naazigabira Kampala eizooba eryo. Hati yaakwata sente nyowe naaguma n'ente. Nyowe nkasigaza ente. So hati iwe oine ente. Eh, nyowe nkasigaza ente mbwenu kwonka. Twakurira abariisa bagyenzi baawe omu Ente ruhima. ninga orya ente. Eh? Nyakuraho abahima baawe omu ruhima abariisa. Mbwenu aba- asha, mbwenu abariisa bagyenzi bangye abarikutureeba abariyo nibareeba akooma aka aka- aku bataireho nimwebare munonga kandi nimwebare kugumisiriza muka- na munonga na munonga Nindamutsya aha abahima abo abaingi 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 abaariire ente zikahoho. Nimbaramutsa munonga buzima. Busha ti wari omuntu watandikira aha nte y'okubanza okagirya okarya eya kabiri okarya ente igana zikahoho, hoona tokora buzima nooba noomara kurya ente. Nimwebare. Nimwebare kurya ente okashanga abaana awe nibaimuka bari aho kwonka hataine ky'okunywa, nibaza aha maizi. Nimwebare. Nimwebare kurya ente abaana bakagyenda bakaza omu matahuni bakaza kujwara obuntu obu obugufu mbwenu emyenda migufu ekaba yarajwirwe. Hariho ekyeshongoro kyeshongoro ki? Hariho ekyeshongoro eki obaire nongambira eky'abantu. Kyehashi bambi. Hariho eki ongambire yesterday oba nikiiha? Ekyeshongoro eki baabaire bateera aha rediyo ngu okujwara oba. Ekyo kikaija kyayeshongorwa nanka kikeshongorwa Mukombozi. N'omushaija w'amaani naakora aha Radio 5. Nomweta Mukombozi n'omuhinda w'ab'engoma. Mbwenu ku yaakiteire yaagira ati, akaba naakiteera kugira ati, ati oba ojware busha ori omuhima, otakariire busha ori omuhima, oba ojwara mini ori omuhima, ese omuhima ori omuhima, omuhima akaba atajwara, akaba atagyenda atyo, akaba atagambisibwa. Mbwenu omuhima hati yahindukire, wareeba nokwanisibwa, mbwenu akaba arakwanira omu bairu, mbwenu shi omuhima kukwana omwiru ekyo n'enki? Kikaba kyarabaireho shi bwo? Omuhima atakwana omwiru. Okomire aho. Obwo kikaba kitakabagaho. Mbwenu mazima biija byasiisikara. Tukaija twatomera. Yaija yatura, omuhima akaba ari muka anywa amate gye, mbwenu ija oku naabaire ntaayayire, yaagwisa akagwe ntaayayire omwana munywani wangye. Hati agyenda aza kuha ondiijo omuntu aza kumuha eky'okunywa. Hati orugyegye rukaruba ruriho ebyanzi birimu amate. Hati omuhima mbwenu ku yaaherize, ka ari munywani wangye munonga, ku yaaherize tindamugambe, ku yaaherize akaba omu byanzi akaba atairemu amaizi gateekire. Hati aza kuha aza kuheereza obu ati mwana we ahika naashutama ati mwana we ndeetera amate gangye aho. Hati nyowe omanya nti n'amate. Hati okumuha omwana kwihayo kuriya ekyanzi kuza kukiiha kuriya aha rugyegye kukimuheereza, nooreeba niho hariho obwarikirire hariho hariho orufu. Hati omwana aterera, omu kuterera kuriya omwana ayetuura ahansi. Hati omu kwetuura ahansi amaizi goona gantembera aha bigyere gashuumira kimwe garaba aha muryango gatyo. Gagyenda ente zigatangirira omu mbuga. Mbwenu manya ntabahima buzima muhindukire. Nibwo manyire ntabahima hati tugarukire aha maizi twaruga aha mate. Dayari zitwihire aha mate twasiisikara. MC Mashwekwe niinyenda nkubuuze ekibuuzo. Mbuuza taata. Omunya omwiru yaatwara omuhima ni kibi? Omwiru kushwera omuhima tikiri kibi. Hati ka nkugambire oku byabaire bigyenda. Omwiru kare baka ensi kuza kubaho Charity omwani we love you. Hakaba hatariho kugira ngu hariho omwiru n'omuhima. Kureka ku baaherize baija baayebaganisamu enganda. Haazamu abariisa, haazamu n'abahingi. Omuhingi yaija yaija baaguma nibagira ngu kwonka shi oriya omwiri, omwiri, omwiru, omwiru. Hati akagambo akaguma nikaija nikaija kaabajwara. Kubahamba. Ngu n'abahiima, abahiima. Hati bakaba baabandize hiima kuriya ahu baakozire hiima cement okwe. Hati baaguma nibagira ngu n'abahiima n'abahiima. Bakiija ngu abo n'abahiima. Haza okwija baija baine ente baine buri kimwe. Hati baabakunda. Hati ku baabakunzire baaguma aho nabo baayemanya nk'oku mwakufuruka mukagira ngu tugiire oku itwe nituruga Rwampara nainga nituruga nkahi. Hati baija bakumanya ngu itwe turi aba Rwampara nikihika ahi mwahika. Hati ku baizire batyo, n'ahi baahika baba nibarondana, Ee, niiwe niiwe shi ku ori ogu, niiwe ku ori ogu. Hati baakundana batyo. Hati ku baahikire omu kushwera, hati omwiru baaguma nibagira ngu iwe shwera omwiru mugyenzi waawe, ngu reero naitwe abaarugire kunu itwe abaahiima, Abaarugire Rwampara. naitwe tushwerane. Kandi hati okutaahirana nakwo n'okwaki? Mbwenu kyakurura Mbwenu omwe. wagira ngu kabeeshwere. Kwonka hati abu baabaire nibagira ngu n'abairu, nyowe kwonka nimbeeta abahingi. Abaana nibagira ngu n'abahingi. Hati bakaija baagira esente zaabo buzima nibatushwera. Nibatushwera mutushwire twikirize. Buzima. Kwonka omwojo w'omuhima takashwera mwiru. Ekyo kyo itwe abahima nibakikyangira kimwe munonga. Kureka hati. Nibashwera nibashwera nibashwerera omu mabaara nibatahirira omu mabaara omwana ashanga ekyana kyemi gye kyona kiri aha kikubiriize omworo kiri ibamba ibamba ngu nizingahi roogi akibuuza ngu nizingahi ashanga ngu roogi n'enkumi itaano aherize kuguza ente ya miriyoni ibiri n'ekicweka atamanya ati aho ninza kushwera abairu nka magana ataano. Buri izooba naaba naazamu buri izooba kwenda ngu atakashusha ngu baagira ngu bamugire ngu ni absent. Buri izooba naaba naaba ari present present. Mbwenu aba naaba aba ari present Kandi buri izooba. omuhima owatiire omwirushi akamuriha story ki? Hati omwiru bagyenda ehe. Ah, n'abaana Tuhereze story manya aba fan nibenda kureeba gira juba gira juba. abaana n'omwana aherize kunywa waaha amaarwa yaahagaaga yaahagira omushaija. N'enkorokoro orikwenda kunyita. Bari. Mbwenu ku aherize kuganywa yaamuhagaagira. Hati ku yaamuhikireho yaamubuuza ati, Iwe oti, ati nookimanya ngu naakuteera? Oriya we agira ngu n'okuzaana. Omwana nage nk'onu amuteera amwongyera amuteera amwongyera amuteera baza omu kooti. Hati ku bahikire omu kooti ngu mbwenu shi ngu sente ngu nizingahi? Ngu mbwenu nyowe ngu ku ngu weena ekibunu kyona tikiriho, ngu kakye kakye anyite, ngu yaanyeebera ari kakye n'okunyihamu amaisho goona yaaganyihiremu tindahweza, ariyo naareeba ngu takuhweza. Ati mbwenu nooza kumpa emitwaro ago? Omuhima akaba naamanya ngu nibenda kutwara nk'ente nka ikumi. Ati emitwaro aga? Ati emitwaro ashatu. Ati emitwaro ashatu? Ati eego, ati yebare. Aziihayo azimuha. Hati ku yaahikire omu barabuuza ati beitu shi ati noomanya ngu baanyihaho sente ati nizingahi? Hati abairuka mbere niimanya ngu nibaseera mukazi we. Hati ati shi ati waashanga biri bita? Ati naashanga nk'orikuteera omwiru bakwihaho emitwaro aga ashatu. Ati emitwaro ashatu ati ati hati katureebe ati katureebe empuuga eri erimu zingahi nyina mpuuga ati erimu erimu miriyoni emwe n'ekicweka. Ati hati nikyoreka miriyoni emwe n'ekicweka nimba ninteera abairu abo abairu bataano ati mbwenu ndeka nje nkuteerere abairu ndeka nje nkuteerere abairu okireebe. Mbwenu mbwenu omwana ati Ah, so cultures, we have amazing cultures in Western Uganda kandi ogwo ni MC comedian kandi MC w'amaani. By the way, woine nk'embaga orikwenda kushemererwa naaba aine MC live. Muno- Abo- Nibakora oku munonga MC akasente munonga kakye munonga munonga. munonga munonga mazima Emitwaro wangi nk'ataano baza omu mbaga yaawe Wanyeta aha bashemeza. bugyenyi bwawe mbwenu buzima okanyeta aha bugyenyi nyine omunywani nyine ondiijo murumuna wangye nibamweta Life Kabaka. Nga ni mukuru waawe. Nimba mwineyo okwo aba abakumanya gye n'aba n'aba abaana ba nanka ba Hoima oku hariyo abashaija b'amaani oku hariyo omushaija nibamweta Zaburoni w'omutungi aine omutabani bamweta Turamye mbwenu Turamye ogwo Beitu by n'omunyamahe Hey. sajenti. Mbwenu ahu arikunteerera esimu ati oriyo omwana we? Nti ndiyo ati eego kishaija. Tugaaniira. By the way wanyizisaho ogwo owayetsire president arikwenda kugambira abantu ngu nabakira ahereze abantu akasitore bashemererwe ahu turiyo Manya nituza abashaija abashaija b'owaitu oku Baine nyowe ni- sente. nyowe ninzaarwa Kiruhura omu ngari Abashaija Kazo baine Kazo sente. district abashaija baine sente Museveni aka- nibwo yaabire ahambire nyine nti itwe nitumanya eby'obunyakare byona By the byona way, byona byona president Museveni president his excellency Tibuhaburwa Museveni nibwo yaabire ahambire Ku yaabaire ahambire yaijaho Kazo aho. Ku yaizire aija aizire kwekurisayo kwereka abaabo ku ahagiire aha ngoma. Hati ku yaabaire naaza kubeereka niinyenda ngu abantu boona abari omu gavumenti n'abandi boona muhurire story egi. Ku yaabaire ariho ahikireho ahikireho yaazaho yaatandika yaagamba abashaija boona bakaba bashutami nk'aha na kuriya mayiro na mayiro abantu boona baizire kureeba omuntu ahambire eihanga eri ow'orwanda orutarakahangura. Ahikaho ku yaahikireho Bamubuuza ngu, Bamukuritsayo abantu bamukwata bamushemerererwa. Hakaba hariho omushaija omwe w'amaani aho, hakaba hari Kidongo, abuuza ati, Otagamba amaziina. Hakaba hariyo omushaija w'amaani aho, abuuza ati, iwe ati, ati MC amweta ati mbwenu ati reka tuheereze omushaija ogu akanya, ati nawe atwire atwire naatuura aha naamanywa ati mbwenu agambiraho abantu. Hati bamweta mpora mpora aija ahika omu maisho, ku yaahikire abareeba bati yebare we nangwa itwe nitumuha amaani nituba nitusiima munonga purezidenti waitu nitumuha ekitiinisa ky'amaani kwonka bariya abakare bakaba bari nk'abaakuzire na ishe ati yebare Museveni ati mbwenu ati nyowe naakusiima naayebaza ati nangwa eki naakusiimira n'ekintu eki ati n'ekintu kimwe ati yebare kukwata ensi egi yoona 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 okabandundanira okabanteera aha omu maisho aha. Hati mbwenu ntaaha niinyenda kubagambira ati kwonka ndeeba nimumbuzabuza. Ati beitu mukimanye ngu mbakiza? Ati mukimanye ngu mbakiza? Ati nimbaiha nimbakiza? Ati mba niinyenda kubagambirira omu katare. Ati nkiba naaza kugambira ogu ndeeba yaimuka yaagyenda, nkiba naaza kugambira ori, ori agabwa naashuuma ogu naatemba, ati mbwenu mbura ogu naabagambira, ati mbwenu yebare kubandunda ndabona bakampurikiza gye, ati nimboiha nimbakiza, ati kandi ku muraabe mutakugira ngu nimbakiza, ati ati orikureeba ente zangye, ati ente zangye, ati n'obu ikwitembekyerana nimpika owa Ruhanga, ati mbwenu ati niiwe haza haza niiwe Museveni ninkukiza, ninkukiza. Amazima ka naamukiza. Kwonka obwire obwo, obwire obwo amazima twaza gye omu mazima ka naamukiza. Kwonka mbwenu hati His Excellency Yoweri Kandi ogwo Kaguta baagire kushaba. Beitu Ogwo itwe turi omwine y'obusaito. Bo baagiire kushaba ati nyowe tinkwenda kushaba. Eh, n'omu nawe ari aho haihi aho naitwe aho. Eh, mbwenu nk'ebyo by'ab'eishe-emwe bazayo agyenda n'omukazi omubuurizi agyenda n'omukazi, ku yaagyenzire n'omukazi we bahikayo, mbwenu nk'aba abakugyenda n'ababuurizi Babaha emere barya. bahika aha babaha amate banywa, abandi nibaha amate, eh, amuha amate banywa ku baheza kunywa amuha omugaati agurya, ku yaaherize amugambye ati mbwenu ati mbwenu mazima ow'eishe-emwe ati twakureeba otwe nituhurira ngu nooshaasha ati eego bambe nangwa mbaire ninshaasha, ati mbwenu naanengyera ati ohumize tushabe ati tureebe Ruhanga ogwo ku yaaturinda amazima. Oriya amugira ati ati mbwenu eby'okushaba nyowe nkaanye ati nangwa imwe mwaba nimushaba mushabe ati mbwenu shi ati nkaanye Ruhanga mushabe ki? Ati reeba ente zangye n'obu okwitembekyerana ati nimpika owa Ruhanga ngambire eki ndikwenda ati mbwenu hati nkaimwe ati mushabe naimwe obundi akaagira eki yaabaha. Ku yaabaire akiri aho haija ondiijo amubuuza ati yeimwe ati hati shi amugamba eiziina ati yeimwe ati hati shi ati mazima ga Ruhanga akashanga ariyo nanywa biya akaba ariyo nanywa biya ogwo omushaija haza omu kanisa arikugyenda nk'ow'eishe-emwe ati hoona shi mazima ga Ruhanga ku oba otajunirwe ati hoona nabwo hoona toba omukristaayo ati toguma ori omukristaayo mazima ati okaremera ahari biya ati wabura kuba ow'eishe-emwe ati oriya amugira Ati nangwa okuba ow'eishe-emwe nyowe nangwa ekirikunyita ni kimwe. Ati beitu ogwo owaabaire naamubuuza akaba aineho empare eketiireho nk'ekiraka aha kuju. Ati nyowe mbwenu ekinyanga ati kiba kimwe. Caroline naatumanya. Ati beitu iwe noomanya amazima ga Ruhanga kuba ow'eishe-emwe haza okaguma oine empare eteire ekiraka. Ati nyowe mbwenu nyanga kuba ow'eishe-emwe ateire empare ekiraka nyowe Ati nobu reka ngume niinywa biya kwonka empare yangye egume etataire ekiraka. Mbwenu omushaija akanyita Kayabona baniisa abantu ba Buzima. Mukama. buzima yanyita Hey! Nitubasiima mwena buzima abakutureeba Caroline abakusindika. natumanya thanks for watching mwaba notureebera nkahi Nitubasiima mwebare munonga. kukunda Nkore Media musheyaringireho na banywani banyu musheyaringireho na banywani banyu tutambuze by the way nitwenda kuguma nitubakoreraho live tukaguma nituza live tukaganiiraho naimwe tukashemererwaho naimwe Hariho akaana Twongyera kake- kumanyana. hariho akaana kakeshongozi kari oku sayidi za nanka za za Hoima okwe nibamweta MD Feno yaaba nambuza ati bishuri imwe ati live egi ei mukuteekaho hati mazima nyowe ka mutakungambira eizooba mukangambira eshaaha nti aah ndiiwe guma noozaho omu shaaha z'omwabazo noija kutureeba. Noija kutureeba kandi eshaaha yoona nitwija Eh. kuba nitugaba ebirabo bya Christmas aha. Eh, nitwenda Abantu kugaba ebirabo baitu by'amaani abareeba by'amaani munonga. by'amaani by'amaani buzima. Caroline webare bambe webare bari Dubai banywani bawe boona Hey! bateere link omu group obagambire bagume baze aha Nkore Media. N'omwana nabeera Dubai. Nabeera Dubai mazima. Dubai egyo nitugikunda munonga noreeba abaana baitu boona niyo bagiire. Mbwenu kandi itwe ku twahiirwe Museveni yaturabizaho hati abaana baitu boona bayerekyerera Dubai egyo baaza za Qatar za za endiijo neeha egi United. Turkey manya abandi nenkahi ni America ni America neeha. Mbwenu abaana nibagyenda batemba obwoma aho omu mwanya. Babutemba akamwirukansa akiza kuruhura ati nahikire mbwenu hati ebi ni. Hydropole salute. Nibairuka oshanga bahikire mbwenu nibatureeba munonga nibatukunda nibatukunda. Hariho ogwo omwana omwana ou ndikuzaana nawe ogwo omwana life. Mbwenu ijo tubaire nitutambatamburaho omu tawuni aho ku tubaire nitutambatamburaho aba traffic benda kutukwata nooreeba aine amaisho gamuzookire omu mutwe. Babanza bacekinga bashanga titwine eki twine nda bamutaasa omu kashengye bamutaasa omu kandi kuza kumbuuza ngu baanibateekateeka aine bomu ahabw'okuzooka amaisho omu mutwe. Mbwenu abantu ab'amaisho mahango mwegyendesereze kutambatambura. Omuntu naakubugana obagira ngu waaza kumira bomu mbwenu nooreeba ebya bomu nabyo bitwiriire obuhano. By the way ijo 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 nanka bomu terabe yateerera aha rubaju rwaitu but Ruhanga akarinda. Nitwongyera kubakunda munonga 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 so kandi nituba nitugaaniiramu naimwe. Caroline thank you very much we love you kandi Dubai mutambuze engiri yoona Nkore media turirekire kubareetera ebintu by'amaani ahakuba omu beshongozi abu turikwenda kubareetera twine Muhoozi Julius hariho ogwo omukyara nooha ou twaba nitwenda Meera Asiimwe Meera Asiimwe nawe turiyo Then Patra. nitumureeta. Turiyo nitubareetera Kato Brian what's up? Turiyo nitubareetera omushaija w'amaani ogu owa Banyakitara. Mushana, Turiyo Mushana, nitubareetera Musana. abashaija b'amaani omu kuteekateeka abari Kampala. Reetera omugurusi. Bobi Wine ogu ou mbaire ningaaniiraho nawe, agizire ati obwire barimu busy kwonka Tukabareeteraho na Chameleone, kuba twamubareetera Alan Chameleone ogwo Tonics, mwamureebire Megaton. Megaton Mwebare kukunda n'abeshongozi ba Western, mwebare kukunda buri kimwe. Mashoko timwaha oineyo ka story akandi tukabaheereze tukubasiibura abantu baitu. Mazima mbwenu nyowe abantu abakutureeba nimbakunda munonga munonga nimbakunda munonga kandi mbwenu shi hati iwe hariho omuntu yakureba akwiha kibanza kuta kindi hati iwe waaba otamukunzire nokora ki mbwenu? Mazima nikyo Nikiba nikyenda ngu omusiimire kimwe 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 kimwe. Mbwenu kwonka kandi abantu Nimanyisa waaba oineyo nka ka comedy kabaheereze. Abantu ab'ekanisa mazima ga Ruhanga hagire oku baahinduramu abakazi aba. Mbwenu omukazi aherize kuruga aha, omushaija yaimuka akasheeshe ariyo naaza kushaba, abe naaza aha murimo. Mbwenu abakazi nibagyenda nibagyenda beetwara nk'abantu abajunirwe omu ngyeri y'okwenda Abamwe. Abamwe ti boona buzima omu ngyeri y'okwenda kujumiramu baiba. Hati omukazi omushaija aimukire kashohora yaahika aheeru, hati mbwenu ogira mukazi we tinagyenda, ati haza ati irooko bambe. Hati ku abaire ariyo naahingura amuteera mutinzi. Hati ku amutiire mutinzi, hati hati omukono ariyo naaho hati gwaho hati omushaija agabwa yaahinduka haine eki kyamweba ashanga gwaho hati ku amubuuza ati mukazi waawe nookora ki karinga oriyo noogira oti ori nk'orikunteera mutinzi? Omukazi ati nyowe? Ati ati ka niiwe oriyo nookikora ati nyowe? Ati ati nyowe shi ka naaningira ngu mazima NRM etarirugaho ati movement egumeho mazima ati movement Mbwenu mazima aga Ruhanga movement Nasani, what's up, Nasani? Mazima tubakunda munonga kwonka kandi abakazi mazima mureke kututeerera mutinzi mukyeza mukekwasa gavumenti nyine. Movement movement negira eti koruguma ati movement nagira ngu etarugaho mazima egume egume movement y'enkombe amazima. Mbwenu baana mwe bagyenda baza aho kandi hati ekintu ekindebire mazima hati ebiro ebi omurembe gw'okugwizire buri omwe yamanya kirasi ye ei arimu buri omwe amanyire kirasi ye ei arimu hati ku arikuba kuza omu kanisa nyowe mperize kubireebera omu kanisa ku barikuba bari omu kanisa yaaba batandika kuhimbisa hati yaaba ari omworo Omworo we ahabw'okugira ngu naaba naamanya ngu yaija aha bigyere, ku arikuba ari omugaiga naaba yaija omu motoka, ku arikuba ari owa piki naaba owa boda naaba yaija ahari boda. Mbwenu ku barikuba nibeeshongora baaba nibateera nka areruya ngu areruya. Yaga ogwo ni mukuru wangye naamanya n'abaana ba Kazaaho n'abaana baitu. Mbwenu ku arikuba ariyo naayeshongora ari nk'owa motoka, noona oreba emikono naaguma agigizire ati, imwe mureebe gye, naaguma agira ati aguma naagira ati ngu Nk'oku orikuba noohindura siteeringi mbwenu. Haleluya, haleluya. Mbwenu aguma ari nk'orikuhindura siteeringi. Reero ku arikuba ari nk'owa boda, hati naaba naaguma naashamba omugyere, naashamba omugyere, naashamba omugyere. Reero ku arikuba ari ori ow'ebigyere, we naaguma naatambura nk'ori aha rukyapa muguhu. Naaguma naatambura, haleluya owa Yesu, haleluya. Mbwenu baana mwe omuntu manya mureke Yaga, tumanye kiraasi. yaga nogamba ki mwana? Yaga, by the way, yaga naaba naatuha obusitore bwa bw'okw'aheeru. Mbwenu Buyaga ogu we naza nimukunda munonga kwonka ni nk'okugira ngu nawe akazooka mbwenu yanyerera hare. By the way Yaga Yaga uh, Yaga ogwe aine omukutu nibagweta Ankole uh, Ankole TV n'omuntu w'amaani bambe akashomera aha Biine BS ya kugira ngu mukashomaho kumwe. yankopa nayerugaho Yaga Yaga ori omushaho w'amaani. ati nyowe omushaho. kandi nshoma diguri ya economics and management so yaga kandi nashoma diguri ya development economics Yaga ekindi okumumanyaho. Yaga akagira ati nkuruga omu nte nkazagwa abakuru nkasankana Mbwenu yaga ekindi okumumanyaho. Yaga bwa kukunzire gye yakukopa nayereka. Yaga kari skilled. Yaga kari Kwonka skilled. ekindi okumukundaho Naye ni skill ku omushaho. arikubukopa abita omu nkora. Takukopera eryo kugira ngu yakopa yagumaho kwonka nk'abo abaana abariire ente So bakazikora. yaga bambe yaga aho ori Dubai. Buzima nakopa ateeka omu nkora. Supportinga munonga kandi abantu Ankole TV bagume nibagireeba you are my bra. We support you. N'omuhima wanyu. Mbwenu iwe Mwakureho. hati shi yaga oriire gye yaga mbwenu hati obu otakundeeba hati nkureeba hati kwonka iwe teeka aka message onyereke ku oraabe wangarukamu ninkukunda munonga Kwonka yaga haza taba haza bariire n'oku ente. eyagi Taba yaga bariire ente. nangwa kakwenda yaga omukyengire gye Yaga okiine ente yaga? Yaga ku oraabe oine ente. Ente zangye ziherize kuhwaho egyo egyo nanka bomu ebarukire ekanyitira ente munonga munonga yambarurira ente. Hati ente nsigaize aha sente ku ndikuba nyine kikumi mba nimba ngu nyine ente. Mbwenu hati ku oraabe oine ezi oineho, ogira ofa kugurukaho ogire oti kare mbwenu noshusha nku waakigamba ahagati y'abantu oti naakugabira ente. Reero ahasigara nabwo ku oraabe nombiiha twije tureebe kuba nimbaasa kuba ebiro ebi tingumanya oku ndi. So abantu abari Dubai boona nitubakunda. Abantu nibatukunda munonga. Kandi itwe nitubakunda. Washohora munonga aheeru aha, reeba aha aheeru aha za Dubai, za Kenya aho za Tanzania aha, aha za Qatar. Mbwenu abantu nibaba nibasiimira kimwe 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 kimwe. Toineho akasitore akandi k'obunyakare tukasiibura abantu baitu? Akasitore? Mbwenu hati mani imwe mwenda kwija. Nyowe eshaaha yoona mbwenu ka nimba ngu ntaaha Obe owa sitore. Mbwenu sitore zangye zo okazitaho abantu beeze kugira ngu aah ngu hoona shi ogu omwana ngu omwana muto mazima kwonka sitore ezi nooziiha nkahi ngu hoona ku ori omwana muto. Tindi mwana muto nyowe, ou orikunda ka mbagambire obu nzaarwa. Nyowe obu orikundeebera aha, Orutaro rwa Muteesa I tukarurwana, twarwana akaba ari Muteesa II, twarwana orwa ba Edward, twarwana orwa ba Amin, twarwana orwa Obote, Obote I na Obote II, twija twahamba na muzeeyi twaguma nawe. Mbwenu abandi abandi ku ndikuba nimbagambira tibambuuza, mbwenu shi obwo ogamba otyo mashweka obwo, reeba yaga eki eriyo nankora. Yaga tiwakunda mboga, yaga. Obwo ogamba otyo Mbwenu shi ku otaine na bureju, ku otaine ki? Mbwenu mbahe eky'okureeberaho. Mbwenu omuntu ku orikukura, waakura munonga waarenga ahu oshemereire kukoma, hati ogaruka aha buto. Hati ku ogaruka okura oyeyongyereyo, ogaruka ogaruka aha buto. Hati ndi omu ndi omu murundi gwaka, gwakashatu ndikukura nkagaruka nkagaruka aha buto, nkakura nkagaruka aha buto, nkakura nkagaruka, hati ndi hati nyowe Obwo wayogya emboga. Tukazitandika na twazirya twazirya buzima. Kyaro ori president owagize ati abaserukare bangye bahwaho. Ezi watandikiireho zikazahi? Hati ngu ku barugire omu kishaka bakaba baruhire munonga stress ekaba eri mpango bakateera embundu za sabasaba. Bakaba barugireyo n'ogu yagira ngu akarimu. Mbwenu na naiwe nyowe okaba orimu omurugayo. Mbwenu abantu bakaba baruhire. Orutaro tukarurwana. Abantu bayaga aba bayaga baishe bayaga baishenkuru bayaga bakaba baruhire. Ku baabaire baruhire baarugayo bati ku baarugireyo barugire kuhamba ngu muzeeyi akaareeba nibarabaho empangare nizirabaho nizirabaho muzeeyi yaabuuza bantu mwe nimuzahi empangare ziti aa noobaasa kubagambira aho omu ruhime empangare ziti aa ziti ziti itwe Mbwenu ziti baana itwe muyaga nagyenda nyita Ziti ari itwe. nogira ngu ngu tubaganirire akabozi mbwenu baana akabozi kabamara yaga niyo Hati empangare zitaha ziti mazima kugira oku abanyamahe baitu babona bwine mazima nituhikayo kugira ngu tubebaze tubashemeze tubakurutse itwe nitureeta kubakurutsa mbwenu washanga omuntu atsamukire arugire arugire omu rutaro manya embundu baaba bagikwerekiize bati nibaba bakwerekiize sitaane Baba bakufutiire bati nooba nooreeba rufu yaawe eri eti nk'oku orikuba omu kantu aka nikwo orikuba nooreeba oturufu. Hati waareeba waarwana emyaka ena, sitaane erikuguma neekurabaho eti neekuraba aha rubaju eti amasasi gakukurabaho gati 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 kwonka okaguma okashanga waahangura orutaro. Mbwenu omuntu yaija kukukurutsa naaba ataine nshonga mazima. So tugire ngu abo bakaba nibarema bamaraya ninga just bakaba nibashemeza Nyowe ningira ngu bakaba nibenda amahe g'eihanga kwonka kandi obwire obwe hakaba hataahiremu ekirwara. Hati ekirwara kya siriimu obwire obwo kikaba kiine amaani maingi kandi siriimu yo ekaba neeteekwa kumaraho amahe Kandi goona oshanga nomanya nka hati gatariho. nomanya mutabani wanyu ogwo we tayenda bintu by'okujuga ahabw'okuba akaba abagizire ati nituza kuguma tujuge entembwa. Mbwenu hati mazima oshanga washanga amahe gahwireho eihanga niriba rihwireho. Mazima nigaga Reka nyeshongoreremu egyo mpangare. Obunuzi bw'ensi n'okukunda orikukukunda, omu mutima gwe arimu aijwire, ku akubugana omusheka mwembi, okimweta kweta bai maama we, amaka tigakwenda gwango. Hati ogwe nayenda Ogaba Okuufu. Ogwe. Ogaba Okuufu ngu I draw what nayenda ngu tureete Ogaba Okuufu aha mukutu. Nawe n'owa ira. N'abaana Ngu akatandika b'ira. omu bwire bwa Emire, Emire oha? Kikazi. Emire Kikazi. Nawe n'owa manya Emire Ninga Kikazi. Emire nanka Emire ogwo ogwo ow'embeera y'ensi. Best Emire. Manya abo nabo abo n'abahati abanzarirwe omu mukono nimbareeba abo. Aba ba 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 Rusakyazi baziirwe nimbareeba. Hariyo abaana b'ira ba James Ganafu. James Ganafu owatiire landlord. Ah, yaga yaga runonda kunkora ki? Eh, by the way, nitwenda kwija kubareetera James Ganafu. Ogwo muzeeyi ogwo abo nibo bazeeyi ab'ira. Abu mwaziirwe nabo. Nabo bakaija baijaho omu maisho gaitu aho. Baheyo story emwe tukirekure for Mbwenu, now twaza omu dakiika mbwenu, makumyana nizo story twa ya story ei tubainiire yaga wanambuuza wanambuuza ngu nonda akasitore ka baamaraaya reeba akaka akategyere shutama gye omu ntebe oyetereeze kare shaija ngu nkutebeze kandi imwe abazairwe hati haine eki murikumanya ninga mwizire mwazaarwa hati mwatureebe Mwashanga emboga zata batandikire mwashanga kuzitamburiza aheeru. mwashanga manya itwe itwe tuka kare hakaba hariho abaishiki ababi Hati omwishiki omuntu omubi omurungi owaabaire azaarwaho ari murungi akashweraho omurungi bazaaraho omurungi. Ondiijo owaazaarwa nawe arondaho omurungi bazaaraho omurungi. Owaazaarwa arondaho omurungi bazaara. Hati nikyo orikureeba hazairwemu abaana ababoneire. Kwonka itwe itwe kuriya enyima bakaba bamureeta oriisize nk'ente ogiire kuriisa okiba oriyo nootaasa waahika omuka ohurira baahika nibakukwata omukono ngu iwe mashweko nte ngu rugayo rugayo. Nyija mbicweka ngu ninki ninki oriyo nontahi ngu taaha omu nju manya baitu ngu taaha omu nju baitu ngu yotanye babarebe nk'oku ngu eyo ninki harimu ki ijuka ninki harimu ki ngu taaha manya ngu harimu twareesire omukazi harimu harimu omugore ngu orwana orwana rukanga rutemba ogoro okitaahamu oti oshanga omwishiki nawe bambe yaarara kare yaaruhire arasigara kuhiira emboga ngu orye kurya orurere. Mbwenu za mbogo zisaanuura kize. Kwonka hati omwana aruga aha abaire ari ow'eishe-emwe mbwenu ab'eishe-emwe aba nooreeba ediini ziijire zaahinduka haazamu abafere baingi abaana ba Ruhanga nibagira ngu abaana ba Ruhanga ahu baba bari n'aba sitaane tibabura kwijaho. Haza ninkunda Baiburi munonga. Mbwenu ku baherize harimu ebyeshongoro ebiri omu makanisa ebi naaba naakugambira nti abantu nibakozesa kwenda kwibiraho abantu, kwenda kukwaniraho abantu, n'abakuhakanisa ediini nibagaruka bakozesa Baiburi egyo yonyine. Hati omwana aimuka akaba ari maraaya kwonka yaija yaayetwara nk'ojunirwe kwenda ngu akwane sayidi zombi, akwane embaju ez'abajunirwe n'abatajunirwe. Hati akaba ari omushaija kwonka ari maraaya obuhame. Hati ayemerera atandika hariho ekyeshongoro eki kugira ngu ngu omu iguru ngu hariyo okujunwa hariyo okujunwa mbwenu aza aha kigambo ati hariyo okujunwa hariyo okuramya hariyo okweshongora hariyo okuhimbisa hati oriya nawe owabaire akaba ainemu omwishiki bari babiri akaba mutaahire nk'oku mutaahire owa pasita omutaahire oweye hati nawe oriya mbwenu aguma naakikora ati hariyo okujunwa hariyo okuramya hati kaaheza Bagumizamu bagumizamu ati kaheza amugira ati agira ati hariyo kuza omu kishengye hariyo kuza omu kishengye hariyo kuza omu kishengye owa Yesu okishengye bakizamu ku bahikamu amugira ati hariyo kujuura hariyo kujuura okujuura ajuura Abapasita. Abapasita ati ha- babaza bajura burawuzi ati hariyo kujura hariyo kujura hariyo kujura n'empare ati n'empare agijura ariyo namugira ati hariyo kujura sikati areruya na sikati agiihamu Amufuna yaga. Kandi amugira ati hariyo kujura hariyo hariyo Aine kujura eby'akabi. hariyo kujura na hafu nayo agiihamu Ainabe. Kaheza agumizamu Omunyakare. ajuura n'endi manya mbwenu amugambira byona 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 bijuura. Hati empendera empendera kaheza amugira ati mbwenu ati hariyo hati yarebire yajwire busha nawe yajwire busha amanya ngu karamwete bariyo nibarebana bati maisho to maisho tariija mbwenu amugira ati hariyo okuhumiza hariyo okuhumiza Ahumiza. Mbwenu ku aherize kuhumiza, hati agumizamu amuhika haihi ati hariyo kubumbatirana mbwenu shi hati washanga abantu bariyo nibabumbatirana boona bajwaire busha ati hariyo kubumbatirana wa Yesu ati mbwenu ow'eishe-emwe Mukama hati naaneshaba ngu oikirize nindeeba omwoyo gwawe guhwaire amaani hati naaniinyenda ngu oikirize nkujweke amaani g'omwoyo orikwera ati hurira amaani hurira amaani omwishiki amukwanire yaakwana omwana Mwebare kutuwakinga yagayo mwebare twahenderera aho. Ebare yaga bitu kwonka ije kwija kugira oku wagira ije kwija kugira oku enamba yangye ije kwija kugira oku wataho eshagama ogume nosheka kwonka Ente ziri aho ziine oriya ori okwaho oriyo norya empiiha. Hariyo naarya empiiha bambe Gira empiiha ezi wanteeraho naanye manya nti beitu omwana okaba N'abandi munywani boona wangye. mwena mwena abantu batuwakinga Caroline natumanya we love you for now kandi Nitubakunda webale munonga kuba mazima. Nkore Media family we love you abandi muri nkahi tukabasiiburaho. Iwe ori yaga mbwenu oti Yaga yaga. No, let's go. Turi BSU enjura yagwa nyingi. Enjura eriyo negwera kimwe amazima yaga mbwenu hati owanyu owanyu oba omushana guriyo nigujwa oba zahika shaaha mwenda z'ekiro tinkumanya. We pray for you kandi kugira ngu ekintu okikwasaganye. Airtel number aine MTN. Ah, nyine MTN. Kagikushomere. MTN yangye ni 0787 99 86 83. Niyo egyo. Mbwenu ku oraateeka oraabe enamba egyo, iwe mpeeraho ente nainga ku oraabe otampiire ente, gira oku wanteeraho ezo empiiha. Kwonka abantu abu baha ente bayaga, abu baha ente. Hati tutakagyenzire nangwa hariho story ei otaha nombuuza kwonka nkaba ntiine bwire mbuurize okwo nkaba ngiire aheeru kushomesa nkaba ngiire nkahi ombuuza ombuuza omu magyenyi omu mabaga kukora obwa MC n'ebindi kwonka oguma nombuuza hati abantu itwe nituba tugiire omu mabaga omuntu ayemera agira ati nakuha ente ogwo n'ishe omwana ati naimuka ati nyowe niiwe mwana nsezi ati nakuha ente omwishiki aimuka. Ati ninye ka nsiime nk'omujuni, ati ndi omwana nseezi empangare y'okubanza, ati naakuha ente. Haimuka ondiijo ati nibanyeta Ezera, ati ndi omwana akwetsiga, naakuha ente. Mbwenu oshanga aine aboojo mukaaga, boona babaire bari banywani ba kishwera, boona baamuha ente. Mbwenu harimu abaishiki babiri, boona babaire bari banywani ba kishwera, boona baamuha ente. Hati Oshanga ishe nawe yaamuha ente, tarabure kugamba ahakuba ni munywani w'eka, ni munywani wa ni munywani w'eka egyo. Baaha ente oshanga bari omu nte nka 15. Hoona shi iwe ku okubaire nookozesa common sense, iwe okaateekateekire ngu omuntu naija aze omu kiraaro ashoroore ente ikumi? Tikikuba hati weena ayemerera abagamba arya, twakuha ente, naakuha ente, n'abandi baha ente, n'abandi baha ente, hati Mbwenu hari manyisa biki? hariyo abakuba bataahire amagyenyi, baguma naabara, zaaba ente ikumi. 15, Nangwa oreba bumwe zaba na 20, 40. 40. Ai! Wagyenda gye ngu ai! Ngu shi abaana bamuha ente baana mwe, ngu shi yaga bamuha ente, ngu yaga mbwenu eki bamukorera Ngu yaga n'ekindi, bamuha ente ngu igana. bamuha ente igana, ngu mbwenu tiyaba omutungi ngu kyahwa eki ekya yaga kuba omworo kyahwa. Okiza kuheeza ebiro bibiri aherize kuruga omu magyenyi hahwaho okwezi hahwaho okundi oza kushanga oshanga yaga nateera amatafaari. Bye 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 bye. Salute. Kare MC Yasigara Mashoko MC niyo Mashoko. nangobere Nkore nkwine. media computers ez'amaani nitwe tukuba tuziine omuri Mbarara wano nda flash memory cards biki nitwe tukuba tuziine off savage. Nituba twine haka Wari akaana kuteera akari ebishushani kaba kari waine aho nka mazima birthday kaguma birthday nikanzuminga. party birthday party ebishushani niwe ogwe. Yaga we love you mwena abantu batura hanu tubakunda munonga munonga Ruhanga abahereze kusingayo Muteebwa ngu kwetaaga. nimba nyine n'ogwo omwana owaitu Eh, owozokyera editor MC editor nanka Mister Life ogwo. Editor oba woburiire hi? Editor we love you Eddy. Haza ninkukunda Haza munonga. Mashoko yayakwakweireho we love you. Nimukunda munonga. Mwebare mwena mwena abakukunda Ankole Media mugitambuze ensi yoona kandi nayaga mumucekinge ha Ankole Ankole TV nawe mumuhagire ogwo omwana. Salute Yaga. for now Caroline bye. Editor Nogara editor. thank you for having us. Ekikuru Kandi mazima nituza kukora tiimu mushabire kampani egye kure mwija kwija mwija nk'omu Uganda tubugane tucakare tubugane tugye tunywe oshange tukozire nka nka 10 years of Nkore Media oshange oshange mbwenu tushemereirwe. Ahakuba nyowe niinyenda ngu group Nkore Media ku eraaze kukagyebura hamwe hati tugume twete abantu baitu munonga abaatandikaine naitwe nk'oku turikukora itwe tukwijuka eby'obunyakare abaatandikaine naitwe abaizire nibakura naitwe n'abu twine obwire obu obwonyine abu turaabe twine. Tugume tuteekeho show tugire ngu hati show egi nituza kuba tureetsire abeshongozi, tureetsire buri kimwe kyona eby'obunyakare ebyaki byona. Boona abeshongozi. Mwena mwije mureebere busha mutaahemu murye munywe mushemererwe naitwe nka Nkore Media. Mbwenu imwe mukuza Nkore Media gisheyaringe na ku ori aha campus wesheyaringire abaana boona abu oine aha campus n'abari omu campus ezindi. Ku oraabe ori omu group Ku oraabe ori ori oba ori aha ka aha institute, oba ori omu ishomero riiha ryona, oba ori aheeru, sheyaringa reero ahasigara ekintu ku kiraheze kukwata gye, nibwo twije kushemererwa kumwe. Salute for now. Jah bless. Yeah man. Nikyo ekyo. Caroline. Yebare.